Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗмӗрхи йӑласене пӑхӑнса курав уҫӑлчӗ. Унта Питӗрти Иван Репин ячӗллӗ живопиҫ, скульптура тата архитектура академи институчӗн вӗренекенӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри пултаруллӑ ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те пур. Раҫҫейри тӗрлӗ хулана сӑнлакан фрескӑсем, иконостассем, турӑш йӗрленчӗкӗсем Чӑваш ӳнер музейӗнче тӑратнӑ кураври ӗҫсем тӗрлӗ енлӗ. Вӗсене ӑсталакансем пурте Питӗрти живопиҫ, скульптура тата архитектура академи институтӗнчен вӗренсе тухакансем. Вӗсен йышӗнче пирӗн йӑхташӑмӑрсен Владимир Шабалинӑн, Ирина Денисовӑн, Александра Кузьминан, Татьяна Деникинӑн, Евгений Емельяновӑн, Михаил Филипповӑн, Антон Петровӑн картинисене те курма пулать. Мӗн каласшӑн эпӗ? Ҫак курава ҫынсем килсе пӑхмалла, мӗншӗн тесен эпӗр-ҫке-ха ҫӑкӑр шухӑшӗпе анчах пурӑнмастпӑр. Ҫак курава килсе пӑхсан кашни ҫын ӑшӗнче тур пуррине паллаштарма пулать. Пирӗн-ҫке-ха Раҫҫей пысӑк ҫӗршыв. Пирӗн Чӑваш Ен тоже, тӗрӗссипе каласан, православиллӗ ҫӗршыв, халӑхӗ пӗр православине кӗнӗ. Турӑ пирӗншӗн пур. И эпир Турӑна кӗл тума Тур ҫуртне чиркӗве каятпӑр. Ҫав чиркӗвре ҫав росписьсене пӑхатпӑр. А ку куравра как раз ҫав чиркӗвре мӗнле образсем, сӑнарсем, мӗнле сӑнарсем, мӗнле святойсем пур, архангелсем ҫакӑнта ҫак куравра пӑхса пӗлме пулать. Санкт-Петербургри чиркӳпе истори живописӗн мастерскойне 1993 ҫулта Александр Крылов ӳнерҫӗ йӗркеленӗ. 23 ҫулта унта 53 ӑста вӗренсе тухнӑ. Вӗсем кашниех пачӑшкӑсемпе, Турӑ сӑмахне саракансемпе тачӑ ҫыхӑнура. Витражсене, мозаикӑсене, фрескӑсене, авалхи палӑксен стилистика чӗлхине, вырӑс чиркӗвӗн Библи сюжечӗсене вырнаҫтарасси пирки те унтах вӗрентеҫҫӗ. Хуласем тӑрӑх куҫса ҫӳрекен курав унччен маларах Череповецра, Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ. Шупашкартан вӑл Владимир Суздаль музейне Пермь хулине куҫса каять. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи экспозиципе нарӑсӑн 14-мӗшӗнчен паллашма пулать. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов, Республика.